Шена динарг декха бекхамна сихвалар, сиха и дӀа ца деккхича шена тӀе эхь догӀу, ша къонах ца хуьлу моттар, къонахалле кхетам ца бовзар ду. Къонахийн кхетам иштта бац, я цкъа а хилла а бац иштта. Къонахашкахь собар хилла даим, шаьш къонахий болу дела. Собар кхачича а, собар карош хир ву баьхна къонах. Вай ца боху, зулам мел динчун къинтӀера а волуш, и шен зуламаш а дойтуш, Ӏадвита веза, бекхам хила а ца беза. И кхин агӀо ю. Мел дукха хьуьнарна тоьлла доьналлин дай баьхна дуьненахь, динарг ца дуьтуш, бекхам а оьцуш. Амма наха бӀешерашкахь биц ца беш, къонахийн масалшкахь бахка а беш, шайн дийцарш хийла вай бӀаьргех хи а доккхуш, нехан эсехь биснарш, шайгахь бекхаман доьналла доллушехь, къинтӀера бийлинарш, чӀир йитинарш, вонна дуьхьал дика динарш бу. Цундела аьлла, къинтӀера валар ди долчу, доьналла долчу стеган амалех ду. Лата санна, ца лата а доьналла оьшуш меттиг йогӀу. Мел хала ду шен оьгӀазло саца а йина, шен оьгӀазлонал хьекъал толо. И хала долу дела ма ву шен оьгӀазло сацалуш верг чӀогӀа а. Хала дерг дича бен чӀогӀа а ма ца хуьлу стаг, атта дерг хьаьнга а дало. Цундела, шаьлта еккхича цӀий тӀадам ца боккхуш чу йилла мегар дац олуш хьадеана ду вай къоман, и мичча-миччахь атта ца яккхийта, герз тӀе кховда къонах сиха ца валийта. И тоха а ца оьшуш гӀуллакх дерзахь, юха бат чу йилла езар долу дела. Сихалла къонахийн амал яц. Куц буьрса хиларо, меженаш онда хиларо, адамийн догӀмаш тӀехь толамаш бахаро, латарна кайолуш хиларо къонах вина цхьа а къонах ца вевза вайна. Вайна буьйцуш мел хезна болу къонахий догдика нах, адамаллех дуьзна адамаш хилла, сихалла, хьекъалал хьалха ца эккхийтал кхетам болуш. Оцу долчун къеггина тоьшалла вайна карадо, шел воккха къонах хилла а, я хир а воцчу вай пайхамарехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнца нислуш, цуьнан лорах хьабаьхкинчаьргахь а. Хьехар дезаш веанчунна кхузза хьехар дина вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ОьгӀаз ма эха аьлла, кхузза а олуш. ОьгӀазлоно лаьцнарг шайтӀано шена вехна олуш ду. ШайтӀано ловзош хила йиш яц къонах. Къонах шен мостагӀа къарлуш верг ву. И мостагӀа цуьнан дегӀ ду, цуьнан дегӀан лаамаш, дегӀан сакхташ. Шен дегӀал воккха мостагӀа хир вац къонахчун. Шен дегӀ ца къарлучуьнга цхьа а къарлур ву бохург бакъ дац. Цундела аьлла вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: чӀогӀа вац нах къарбеш верг. ЧӀогӀа ву оьгӀазвахча, шен оьгӀазло шегахь сацо ницкъ кхочуш верг. Цундела оьшуш бу массо а хӀуманах нийса кхетам. Кхетам нийса ца хилча, ша деш дерг цхьа чӀогӀа сийлахь хӀума ду а моьттуш, Ӏеха а лой, цхьа галдаьлларг, цхьа осал хӀума до цхьаволчо. Юха цунах хьовзам болу. Цхьа а дов дац маслаӀатаца бен доьрзуш, я дирзина а, я цхьа а тӀом бац шина а агӀор болчу наха вовшах а кхетий, цхьа барт бой бен боьрзуш. ТӀаккха мацца дахана а, маслаӀат тӀе и даха дезаш хилча, маслаӀатечу къамело дерзор долуш делахь, гена а ца доккхуш, цунах цӀийнан Ӏовраш а ца еш, дола ма-делла, дерзийта деза муьлхха а дов. Дов дика хӀума яц, девно толош хӀума а дац. Хьо тоьлла долчу девнал гӀолехь ду хьуна хьо эшна долу маслаӀат баьхна хьекъал дайша. Дов дезна а, дов лехна а бац къонахий. Нах боцчу нахаца долчу гергарлонал нах болчу нахаца долу дов тоьла олуш ду. Нах болу нах кхетам болуш хуьлу, цундела цаьрца долу дов гена ца долу бохург ду и. Цундела оьшуш ду хьекъална сема хилар. Къонахий сема нах бу.